Абзиара шәымаз. Абзиара шәымаз. Есшәахьа, ахәылбыҽха, ахәыҷтәы жәабжьқәа рымҩаԥгара иаамҭоуп. Зегь реиҳа ихадоу, зегь реиҳа аинтерес зҵоу, зегь реиҳа шәзызҿлымҳахаша ажәабжьқәа. Ибжьамыжькәа шәахәаԥшла адырраҭара. Аԥсуа телехәаԥшраҿы ахәыҷтәы жәабжьқәа. Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳуеит ҳара, Инна Ԥшьԥҳа Елина. Быҭәба Дамеи. Иахьа шәара жәбарц шәылшоит. Агәыбылреи ахаареи зцу ан илызку амш. Жәлар ринструментқәа рҵара знапы алаку ахәыҷқәа амузыка ишырныруа аилкаара. Ателехәаԥшра аусзуҩцәеи амҩаԥгаҩцәа рнапы злакыуеи ҳаилдыркаауеит ахәыҷӡақәа. Амчыбжь зегьы амшқәа рҭагылазаашьа. Сара синымиаӡацт ауаҩы зан лзы ажәа ҟәанда зымҳәо, зегь реиҳа зылаԥш хаау, зегь реиҳа зыбжьы ҟәымшәышәу, зегь реиҳа иԥшӡоу ан лоуп. Ан илызкуп анаҩстәи асиужет. Уи аефир иазлырхиеит акорреспондент Валериа Гәмааԥҳа. Ан, шаҟа аԥхареи агәыбылреи ацузеи ари ажәа, шаҟа агәҭынчреи алахҿыхреи узаанагозеи уан лыбжьы хаа улымҳа ианҭаслак. Ан илықәу апату рныԥшуеит хыԥхьаӡара рацәала лара илзыркуа амшныҳәақәа. Ажәа ан иаҵанакуа рацәаӡоуп. Уи зхәыҷы ихылаԥшуа, дызқәабо, акриҿасуа, илахәмаруа, аҩныҟатәи адҵақәа рыҟаҵара ицхраауа мацара лакәӡам. Ан лроль даара иҭбаауп. Лара лҟәаҟәа иқәуп лыхшара доуҳала рырбеиара, ауаҩреи аламыси апатуқәҵареи рылааӡара, аиҳаби аиҵби, ацәгьеи абзиеи реиҩдыраашьа, ирҵара. Сан дсыцхраауеит аҩныҟатәи адҵақәа ианыҟасҵо. Иулырҵои? Сан ислырҵоит анбан, аматематика, ҳазну адунеи. Сара сан даара бзиа дызбоит, лгәы лсыршәар сҭахӡам. Ан зегь реиҳа иаҳзааигәоу, иҳазгәакьоу, еснагь ҳаилызкаауа, ҳгәы ҳхазыршҭуа уаҩуп. Анацәа ирызкны иҳәоу маҷым, иаԥҵоуп ашәақәа, иҩуп ашәҟәқәа, иҭыхуп акинофильмқәа. Убыс ишырацәоугьы, ан илызку илықәнагаҵәҟьоу аҳәара зегь акоуп, иуадаҩуп. Хҩык ахәыҷқәа ҳаҟоуп. Сара исхыҵуеит 5 шықәса. Ҳан иаҳҭаху иалҵуеит. Шәан леишәа цәгьоума? Мап. Сан лыхьӡуп Асида. Лара бзиа дызбоит. Исҭаху сзаалхәоит ианысҳәо. Слеишәа аныцәгьагьы сацҳаӡом. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Ачадара инхо Ҵәыџьаа рыҩнаҭа. Арахь ҳамҩахыҵаанӡагьы иҳаҳаит аҩны иҩныҩуа ахәыҷқәа рыччаԥшь. Дара ран Камила Бганԥҳа иаҳзеиҭалҳәеит иахьа лара лыԥсҭазаараҿы анра зегь реиҳа ишхадоу, аҭакԥхықәрагьы шацу. Дара рзоуп иахьа сыԥсы зҭоу, лҳәоит аԥҳәыс. Сара сан бзиа дызбоит. Сара схәыҷқәа сыԥсҭазаараҿы актәи аҭыԥ ааныркылоит, ашьыжь сангылоу, ахәылбыҽха санышьҭало, дара роуп сара схаҿы иаау, есымша дара роуп сызхылаԥшуа, уахи-ҽни, сыԥсҭазаара зегьы дара роуп изызку. Ауаҩы игәы ззырҳауа аҭаацәара аԥҵара, аҩнаҭа лашо аҟаҵара, ахәыҷ бзиақәа рааӡара, уи акәзар ҟалап иахьа ан лыԥсҭазаараҿы ихадароугьы. Сара хҩык амоҭацәа сымоуп, ҩыџьа аӡӷабцәеи ҷкәынаки. Иахьатәи амшала абарҭ роуп сыԥсҭазаарааны иаҳа хадарас исымоу. Ан лымш адунеи зегьы аҿы лымкаала иазгәарҭоит, Урыстәыла уи аԥҵара аҵыхәтәантәи амҽыша иақәшәоит. Аԥсны ари амш хықәкыла иазгәарымҭозаргьы, уи акала иланарҟәуам ан лахь аԥсуаа жәытәнатә аахыс ирымоу апатуқәҵара. Валериа Агәмааԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Аԥсабара иазааигәоу абжьы ԥшӡақәа зхылҵуа жәлар ринструментқәа рҟны ихәмаруа ҳҩызцәа, насгьы иарбан инструментқәоу еиҳа аԥыжәара змоу уҳәа еиуеиԥшым азҵаарақәа рҭак еилылкаарц лҽазылшәеит акорреспондент Лана Лашәриаԥҳа. Шәахәаԥш анҵамҭа. Акы, ҩба, хԥа. Жәлар ринструментқәа рырзыӡырҩра аҩныҵҟала иарбеиоит аҿар рдоуҳа, аха иҵегь еиҳахоит рдоуҳатә беиара арҭ аинструментқәа рҟны ихәмаруа. Жәытәнатә аахыс аԥсуаа рыԥсҭазаараҿы имҩаԥысуаз зегьы иацын ашәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ари атрадициа ҿыц иазхьаԥшуа рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳахо иалагеит. Иахьазы аԥсуа музыкатә рҳәагатә инструментқәа зхы иазырхәо рацәоуп. Иҟоуп аҵараиурҭақәа аԥсуа инструментқәа рҿы ахәмаршьа дырҵара иахьхымԥадатәиу. Уахь иаҵанакуеит Аҟәатәи актәи амузыкатә ҵараиурҭа. Ари астудиаҟны рҽазыҟарҵоит хәҩык инеиреиҳаны ахәыҷқәа. Иааиуа иҟоу ахәыҷқәа изгәаԥханы иааиз роуп, иаша азыҳәан иҵегьы еиҳазар бзиан, аха ус уажәтәила имаҷуп ҳа ҳҟны иҟоу ахәыҷқәа. Ахәыҷқәа ара иҟоу реихьӡарақәа даара ибзиоуп. Уажәы хә-класск иаалганы, абра ҳа ҳашколаҿ иаалганы, Аҟәатәи аҵараиурҭа иҭало аҟынӡа ҩыџьа-хҩык абас иалкааны иҟоуп ахәыҷ бзиақәа. Аҩымаа, ахымаа, ачамгәыр. Арҭ аинструментқәа ирхылҵуа абжьы знык изаҳаз ихашҭраны дыҟам. Дара рыбжьы уаршанхоит, иунаҭоит иҷыдоу амчра, даҽа дунеик уагәыланагалоит. Аинструментқәа рҟны ихәмаруа аҿар ртәы уҳәозар, дара уанрыхәаԥшуа иубар улшоит рнапы злаку аус ахь агәыбылра шрымоу. Сара арахь сныҟәо ҵуеит ԥшьышықәса. Ари аамҭа иалагӡаны сара исдырҵеит ибзианы ахәмаршьа. Сызҿу аус даара исгәаԥхоит. Иҟоуп ахәыҷқәа уажәшьҭа арахь хәышықәса инареиҳаны иныҟәо. Иахьазы дара ирылшоит инарыгӡар хыԥхьаӡара рацәала аԥҵамҭақәа, иаадырԥшуеит адырра бзиақәа. Агнета Сангәлиа лажәақәа рыла, аҵаҩцәа ирыдуҵо адҵа бзианы игәныркылоит. Аиашазы, сара амузыкатә инструментқәа сзырҳәаӡом, аха ахәыҷқәа аҽазыҟаҵара иалагаанӡа арҵаҩы исзеиҭалҳәоит дара ирыцу аинтерес зҵоу акәамаҵамақәа. Бнапы аҽшьы басма, муа? Абри иахьӡуп фа мажор. Абри ҳчамгәыр злархиоу аккорд иахьӡуп фа мажор. Ахәыҷқәа, шәныҟәала амузыкатә ҵараиурҭахь. Шәрызҿлымҳа ҳазеиуеиԥшым аԥсуа музыкатә инструментқәа рҟны ахәмарра. Лана Лашәриаԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Ҳара лассы-лассы ҳарҭаауеит ахәыҷбаҳчахь иныҟәо ахәыҷқәа. Урҭ ҳазҵаарақәа рҭак ҟарҵоит. Уажәтәи ҳаицәажәара азаҳкит ателехәаԥшра аусура. Ҳарзыӡырҩып ахәыҷқәа. Иухьӡуи уара? Макар. Сара Аслан сыхьӡуп. Анари. Ибыхьӡуи бара? Асмина. Сара Камила сыхьӡуп. Сара Сенуа сыхьӡуп. Изеихәыци ауаҩы ателевизор? Амультик, қәыԥшра азыҳәан, афильм, амультфильм, ажәашәақәа. Амультфильмқәа ҳахәаԥшырц. Амультикқәа ихәаԥшуарц. Ҳахәаԥшырц, амультик ҳахәаԥшуа. Ус аҭахуп азы. Угәы шԥаанаго, иҟаҵатәуи ателевизор ала уддырбарц? Ашәа сҳәар ибзианы сгәы саарц. Ибзианы схы мҩаԥызгароуп. Ажәеинраалақәа рҿы данудырбароуп. Ибзиазароуп. Ателехәаԥшрала ареклама зыддырбои? Ашәаршәар, илахәмаруа сымашьынкоуп. Урҭ хәыҷык ицоуп. Ухәмаруеит маҷк. Ҳахәаԥшырц, ҳахәмаруеит, нас иҭаххахәаԥшырц, ҳгәымҿыхьырц. Уара иудыруама ателехәаԥшрала зегь иреиӷьу амҩаԥгаҩ дызусҭоу? Ахра. Џьамбул Ҷкадили. Ибдыруама бара ателехәаԥшрала зегь иреиӷьу амҩаԥгаҩ дызусҭоу? Ахра иоуп. Зегь бзиоуп. Шьышьунани. Угәы шԥаанаго, арежиссиор усс инапы иануи ателехәаԥшраҿы? Афильм дыҳәоит, амультик дыҳәоит, дықәԥран дкәашоуп. Арежиссиор усс инапы иануи ателехәаԥшраҿы? Лгәы дыҭыҳәоит. Изызҭыҵуа. Ҳазҭалаз амчыбжь амшқәа рҭагылазаашьа зеиԥшрахо далацәажәоит акорреспондент Сариа Агәмаԥҳа. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, сара сышәзалацәажәоит амчыбжь зегьы амшқәа рҭагылазаашьа зеиԥшрахо. Уаҵәы аҩаша, амш шәшьуеит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа ауеит, аҳауа ԥхара ҽынла 16 градус иҳаракхоит, уахынла 14 градус ахь илаӷәӷәеит. Ахаша аԥсҭҳәақәа маҷхоит, аҳауа ԥхара ҽынла 14 градус, уахынла 10 градус ҟалоит. Аԥшьаша аҳауа ԥхара ҽынла 8 градуск ҟалоит, уахынла 4 градуск рахь илаӷәӷәеит. Ахәаша амш шәшьуеит, аҳауа ԥхара ҽынла 9 градуск ҟалоит, уахынла 6 градуск рахь илаӷәӷәеит. Асабша амш бзиахоит, ҽынла 13 градус, уахынла 9 градуск ҟалоит. Амҽыша амра ԥхоит, аҳауа ԥхара ҽынла 13 градус, уахынла 10 градуск рахь илаӷәӷәеит. Амчыбжьгьы амш аҭагылазаашьа абас иҟалоит, аӡын зны амра ԥхоит, зны ақәа ауеит, асы ҳзаургьы аӡын иаҟазшьоуп. Аԥсабара иара ишагәаԥхо ахымҩа ԥнагоит. Шәара сҩызцәа ателехәаԥшцәа ишәзеиӷьасшьоит агәалаҟазаара бзиа. Иҭабуп, Сариа, шьҭа иаамҭоуп адырраҭара ахыркәшара. Ишәхашәмыршҭыкәа шәахьа шәахәаԥшла хәыҷтәы жәабжьқәа. Ҳаиқәшәоит даҽа мчыбжьык анаҩс. Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳуеит ҳара, Инаԥшьԥҳа Елина. Быҭәба Дамеи. Абзиараз! Абзиараз!